Mama tashari sichae acheli kiage mundu wethabu Uise konyora jari dagitari gakowenia Uise konyora jari dagitari gakowenia Ikinya mururu dagitari gakobara Ikinya mururu dagitari gakobara Ligumba likulie dagitari gakobara Ligumba likulie dagitari gakobara Uise kubimba yenda dagitari gakobara Uise kubimba yenda dagitari gakobara Usinywe konyora umwana dagitari gakobara Usinywe konyora umwana dagitari gakobara Dagitari nyasakure Dagitari nyasakure Isayo nzongo masombi Eva nisimasea bandera wabaito Mazani baya maene bare no mogoko Mazani baya maene bare no mogoko Manazungusi maene tole no mogoko Manazungusi maene tole no mogoko Chuchu nyandaga maene bare no mogoko Chuchu nyandaga maene bare no mogoko Daudu siema maene bare no mogoko Chuchu bugesi maene bare no mogoko Ichunyo nenga maene bare no mogoko Ichunyo nenga maene bare no mogoko Chuzi batyo yara maene bare no mogoko Chuzi batyo yara maene bare no mogoko Pita bongelia maene bare no mogoko Idagilasi oke viva bare no mogoko Pita diondalia maene bare no mogoko Surubutisa maene bare no mogoko Janetimora maene bare no mogoko Dagitari nyasakure Dagitari nyasakure 94.1 nkayumugusi na boigo asensemeria ya Facebook live na kwa rigani nende ase ansemende kwa negro yubolimi uya chimike chiga chia abono murwa karibu ase studio nende na bategereri na abaligereria yes yes I think it might be Ombiere. Tete to kwanza karate bya bategereri ayeningo na se company kwa ruri. Njasa Maria Tankuruku Vincent Ngare. Nkura se company ya Mariogo ekuruku Kenagro Suppliers Limited. Iliyo kutoka Muchuo Nairobi. Bone tuligaiga unawakilishi we company. Ngokora igasi usi nensemo ya bogere. Okay, company ya Kenagro nkie gukora muno. Okay, Kenagro ni company ya Mariogo, Amugondo na eye Chombe. Kirenga kia yenkeringa ekonye kemeli kirikire Mugondo aso murimi gufaidika. Singenjende nga ntubwate nechi mbego ikobono nga Kenagro ere ya agriculture based. Okay, igo namangana yubolemi. Obolemi. Okay, kara tura kwananga igoro yogeriga ari kurukwanga Emaron. Kenagro nebwate lyogo mono liko ita amangana makonde ali akolisi chibando. Yes. Mono amakonde narachete chuziga esike gusie tokanyaruka chingetia. Yes. Ndengyo somo limi olimete chibando. Na tuarite shide yo go senaruche shide yo kolende Kenagro egachikulire kanyoranga obokongu buno obumbutekero kurusi worro elindo mulimi anyore faida ntobwate lyogo likoro ku Emaron. Yes. Emaron ni lyogo ligo ita amakonda yo wetera no butaramu bwaye Emaron ebwate chisumo ibere ntomanyete nga likondeli wikera libe likonde likolie chibando chiriko sege tuma kilikiao. Yes. Nebwate generation kurwa magena yacha abakondo aboke yamanya guchari konderiri nene intubuna Kenagro kubwatekana no butaramu eliogeri Emaron eligoita ebinte byonsi esumenta ni erese likonderi nga likonderi go chikobeka magena ndiri konyara goturagi magena aria
na amakunda aya aturagigwe naro buna guchikorie banderi rigwasiareire akonywe sume iyo erinda nyeita gwetera asege thokroka nga stomach poisoning. Okay, ariogiriga Mr. Vincent andake ndibwate precautions yae ndi amarika ndirikire buna kimurimi bwana tekuritumia. Yes. Kubo exeke pandiko kiaye kusase chuberi yaye nerikire neretwa maerezo. Ase lioge likuruku Emaron akaro tulitumegeta ase chibando elikoira matuko 21 ino mutinyo mugima likoira koba aseke merikeria obuyamborobi kiagera nga makunda aya guturagika na guturagania na koba ko kalike tumakeria echo konyaranga lyogo liri bato ndirororo. So ego mondo siarere tutebe inkibigo siarero ebituma chinyeni. Yes, ntagete ngereso mulimiga lyoge likuruku Emaron tari ase bituma byoka gusasi kibando gutogosiarira gosiarira chingeni cheito nchigwata makondaria chinyanya cheito bali bagusumeka bakoro obonjeri bwe chinyanya nkonyorore nga amakonde narakuruku bollworm ali agoso inyanya ime inyanya yabeire elinda asali inyanya eria elyoge ne lyogosiarira ekertu asiarira chingeni chitokoria mwana asege ticha ekoira matuko saboka matuko saba kwa chingeni chiri chiao matuko saba kwa nyanya chiri chiao kwa ile chiro. Okay, amatuko ya saba embure tukosetetwa omuremi asorenga emburetwe emburatetwa na matuko saba ina liria ncheire elyoge elia nyari kurwa se ekemerikeria erire save ase mwanya bantu kuri endagere iyo. Okay, andake umuntu tumire lyogeri bobe use gabeka lyaetania use ekera gusiarira mibyonyori gusiarira guchiari mbeyongo gusere guchia gocha umusire guse ne lyogo liri lyachakire ko affect inkiabwenete ko atu akiabwenete ko mukia. So yes mbu yamura lyase ukuburi uko elindeke konyo murimi ase kubwatikana na amaerezo gose obutumiki bwe eryogeri Emaron gutumika ntubwatikana toguruka nga protective gears ne bintu birito kobeka gwesui antu abanyene eryogeri ndinyara gocha semebere yaito mbale balia okonyara babwate chialaji na mbale buna bono bali bebwatira neti ryogo buneri mpatageti batu baikange kurinde ntukugani tore batumeka ebintu nga chi gloves batumeka chi mask batumeka chi buti erinde nga chi eryoge ndiko bakuna kurinde omurari oboririga eratoka ni ryoge eri ebe onko gusere nande ngo unari ogwaka ntagete ngwa device no muremi eryoge eri ekere mbe kogusa ntagete origereria mbese kogusa guchia no okurukorwa osogwaka kuchia ase mbe guchigochia naye no gwento kurigereria okogenda nero okoyibugati to base ko gutange mbeo eri okere ni jogo liria cha somo biro mumerana nembeo lakini bono emigondo nere metambe Mr. Vincent. Yes okurukorwa kwagenda yari bono ekuno no mwagenda nando kurubeba ne pampu nando chikuchaka kurumoino nando chikoje netakeire boigo eriogo nditakire lyatwara mashariti aya lakini umurimi bona akorwa ngene merememe ko mwakora kurinde ekere bono abegete chi ebintu togotanga chi gears dirori nare buya chi mask chirio gotanga ase chimioro kwabeka chigogo cia samwaiso riogo rirori ndigo koraki ndigo so aso mubiro ose ngozi yao. Okay, amarioga mange ngonyorore nga ekerori kunekire ndibugate encheregete bagosirbo komusana kwanyora ng'umuremi akoenda mugondo uguchikunura kiamusinya kwanyora mbabigite nandaga akamikiro kande kanga gapira kurumika kaigatire guchime kwanyora umurimi bono njira de yakonyara ku karusi kubeke lino sinda yes mujaga kukunura ne lino ngiora advice umurimi gose onye lyoge liryo siri asenjirenga ekunikirenga buneyo engetambukire ki company ya irire elinde ko enekia oborendi bw'umurimi oyo igatabasa gukunorere lino ekemekero keria intubuna kenagro eryogeri amarioga ito mono etobegete no ebipimo no bire nekemeko kerinyene
ni gintu kuruka ngai esiri nekera gwakunoire gekuneko keria okonyora maria nkebwate risakara gete nandi korete kiritubete echuberia eriogo nditeka igoro onye omuremi mbare twanchete koba bwango nabo gutumika egete okonyora egete nabo okonyora egete mugondo nkerororo nabo gutumika gukunora eriogo riria gose ekemeko kenyene ekemeko kekenyere kwarusirie egepimo keria ekemeko keria kwakunora nkebwate aka maki gete kare karagatieria kange buna agatono iga kuge iga sege kari na kugusungusha buge kekwenderia sechuberia kanyara kubutora agasakara kari kuruororo eine enchirengia yo gukunora echuberia moro setika mmekero kari kandi naenda goso iguchia sechuberia ya akugoka nkabwate nabo kange gasogete buna aka kare agatieriga kabwate buna kaika ikonyora okero okomina sechuberiga okonyora okaraki okubutura risakari ribuya buna echuberiere to base kobeka maino tetakeiri mbiye mono tugende asensemo yugoita amakondare ase chinyanya te umuntu sialire chinyanya naenda umuntu taboire gosoriro mata buna matuko getaetire umuntu agotabore inyanya riria atobire epangusere yangaiga ochaka gotakuno ochaka koririoka nibwate bubibonde nanda sande yaya ninki atokorigereria eriogo nyeria siaru twase nyanya iyo mono eriogo erito emaron akara twase ari sinyanya etwateba erikoira amatuko 7 etoka no murimi ngwasiarete eriogo eri emaron yakorra amatuko 7 nabo kutumike nyanya eri yao nabo konyeri ncherende yonsi engenchende ya kabere eriogo eri onye gwasiarete matuko 7 taraera eri ni eriogo kuria kurinde amariogo nare buna bono tugoja twasiarira yobukendu ase chinyanya okonyora arororo bado nabwate amatonto ase chinyanya nere buya osibie nyanya eria na amachi omofereji osa amachi amarabu erinde omanye kuria eriogo erigaria emaron ndiangete kuburukani riogo rinde nande asengenjo nonekera omonto arwarira kwenda nyagitari irokoyo obwate gosine chialsa ngotebi gwarita abasa konyu diclofenac tabasa konyora chintetere njiro rokonyora kandi mono diclofenac yo obwate chialsa na mario gande na rate kwa na yande maybe ba prefer otumia chipanadol le bagaria diclofenac na yande eriogo riroriria emaron andake chinyeni gose chinyanya chiabwatiru nobokendu notagete kuburukani eriogo riobokendu nkwangarire ntagete ntebia omuremi buna aranyare komanya eriogo eri ndiri guchiana na yande amariogo onsi tari onsi agokoraki agochiana na yande ekero okobeka ase egepimo ekemo kurinde omuremi ntagete okore enchere ngaiga eriogo eri koruku emaron gose eriogo rinde rionsi okoburukania otebe ndobwate eri obokendu nobwate eri ebechuni nobwate neria mborea safi egento orakore ntagete origie ase epacket eri gose egepira keria gose endo eri kware kobekera kware ya amache tobeka amache ime obeka akariogo aka gakoruku emaron gakeigo otonye rime orete neri riobokendu na intwe tobwate rikoruku tajiri na riri gotanga na kugwenia chinyanya obeke ime orete mborea safi uri obeke ime kogokoraga mariogo ayo tabegeti mache kokorora abwatanire riogeri ndiri igobone gokworokinga riogeri no chikonya burukani ma aria se kwenda takoraki taguchiana aiwananire yani tata nagiti abwatanire no angero ko babunero ngo obokima kera abwatanire buno obokima igonga eriogeri erimo nditaketiri ayande igobono ogochenchia okoreki oritumeke kando encherende nandere raisi kiagera barimi abange mbakubwati chinga kichi cyo okora igo riro ribono amariogo aya okobwata onyabeka asa amache onyakoroga erimo ase erimo kwa umura ase pambu eri yao riro rio tegotwara bokongu yani erimo ase erimo magochokani gose erimo okobeka erimo asa amache ase ekarayi eri kwabwate kwaribeka amache makeigo kwari changanya na amache kwabeka epambu wache eririnde riobokendu
kwabeka amache ime gepimo keri getakeire ase lita 20 lakini omwari wawe sengumera na rire pambumbe ekero gwakorire igo amache aria akorire egento tokoroka ng'a arosirie egento rikong'a solution okay ari bono yareactire na amache aria eriogo otariaba egeti mache ime ndibwati reaction ende yonsi okero gwakorire igo rirori nimpiya nere save gotumeka amariogo ayo. okay omwancho oyo torigereretie gwethera ebeche ito ya Facebook ya Kiss FM na yo tutegerereta ase radio omubwate Vincent Ngare iga ase studio korwa ase company ya Kenagro tokwana igoro bori myobuya no kurenda ebimeri kubya simekiru kwa ibekero boyo bono mbitakire birendu erinde na sarigo charia bariya kando ne ryogeri garia Emaron Vincent inde kwanire nande chi product chinde echa Kenagro ekyo kirenge to mulemi nane ne mono chinga kibune chiga abali mibaikire chinga kibakuburuga kindagera chakire ko somoli abande chaberekire chekire kibwanko kitokoroga nga chiamini ronye ne bituma chingira chinde na product chinde chikorenda omulemi ase obolimi bwairi ndanyolera igasalironge mbuya mono moraria ase ngenchi yebiro ntagete nkwanire amariogo abera atatu ntobwata amariogo nsipi tatige riogo ntagete nkwanire mono mono riogo ryokuburugera chibando cheito ryokuburugera ebituma biri tubwate mugondo ase ngencho ekero gwakire riogo ria makonde bono ensemo togoswana yokuburuga tobwate riogo rikoruku mahindra ni riogo rikoburuga chibando chire chioka chitabwati ng'ende twacha eriaburugera emesi yao riaburugera na maemba eriogo eri obuya bwaye rikoburugera nonyo bochao bwabeire obonene ekere gwakire ase chibando chire erigoita obochao boria riaiteke nyambire ita makongira aria eyio ng'a eri nario riogo rikoruku mahindra ase ensemo yokuburuga ebituma biaito okay ase emesi ndirigoita chimbande chiri chigosoka terigoita mbande terigokuna musie tugose terigointerfere na musie egento egokora egoita ekenyambi keri kere ase emesie na orosana rwensipi gotatiga omosi bwoka naki erokeire ng'a selective herbicide ere egochora keri etebiri buna bono na omosi etebiri echore yaita ebibinde mwacha mugatotebi ng'a ndori koburukani bituma ne ching'ende ase getukoreke abandi baikire kiwango konyora gusimeka ching'ende omogondoe ne bituma omogondoe ching'ende chiro chondirerie aya mbuya mono Kenagro egachikorigereri buna bono ase ensemo yetu ya Gusii ase eng'encho totabwati emigondo nkonyora toro mu Gusii nyanchete koburukani chibando ne ching'ende amo ekero yaikere igo still Kenagro nebwate eriogo rigokora egasi yokoburuka ching'ende ne chibando amo rikoruku better clean nario eriogo rikoburuga ase bari babegete chibando ne ching'ende amo ng'aki rigokora egasi eriogo eri ekere buna bono chibande ichi chiao chigosoka ne ching'ende chigosoka obochao bori boroborere amakongira aria chimente chiri chire mogondo egokosiara erinde riaita amakongira ayi ne kenyambi keria yagotigira ching'ende chiao ne chibando ori nario eriogo better clean igo omoremi oria ogoteba ng'anche msumekete chibando ne ching'ende bado eriogo Kenagro nebwate rikoruku better clean okay abambali babegete ching'ende gati ebituma ebitukora byabo gose bantu bali bakubeka ebitukora ekemo ching'ende ne bituma ase obwagiricha bwa kisasa ntwanchete abaremi babeka chibandere egende egetukura kiaye ne ching'ende egetukura kiaye neri ng'a chibandere ini yaye ne ching'ende ini yaye ndengi abange nabo bagokora igo neba nobegete egetukura ekemo chibando ne ching'ende still eriogo mpeta kinindi koburuka okay ne chinsiaga ase ensemo ye chinsiaga nsiaga nturareta riogo but ntogenderete korigia eriogo irakore buya ase chinsiaga okay eriogo eriga eriogoita ekenyambi rikongiro na keregento ine totebe omoremi oremire taragenda gusimeka igajete kuri manyekera aremire taragenda gokomera nari siarere amanye gokomera ase ogotaka ng'a ebintu biri mbimera bwango mbuya mono moraria otarasimeka gose mbare bari banchete korosio omogondo mapema kwende baganyete embura bacha gusimeka orosana rori rwanyara rwamerire tobwe chanda buna ayo omoremi ntobwate eriogo nande rikorokwa Dryweed 396 SL Dryweed
bono ne riogo rigoita obochabu bwensipi mogondo yagotigera mogondo orabete bono gosimeka ekoba egasi rahisi na bera atokane bari barimete orosana rwaimokire gose rwasokire bono omorimi buna oria tabwenereti kosoa mogondo koburuga gose gwakanire omogondo oria agochasi arere riogo ririkoroku Dry Wheel 396 erasimeke nabo ogosimeka oake lakini ebwata mashariti areiga ekere gwasimekire orosana rori maria ogwaka inse ya matuko 3 eriogo erio oake rituko rikobwatia ni rituko ririnde tobase gwaka zaidi ya matuko 3 inki ngokwanera igo ase eng'encho ng'a nabo okonyora ekemerikeria kiamerire gekonyora eriogo riria ekoraki ekorita igo bono ase bari batagete omogondo orabese otabwati kende oake eriogo rikorokwa Dry Wheel 396 SL. Okay. Amatuko arenga rigokore kenyambie kegiasera pi. Ase eriogo eri ria Dry Wheel 396 SL ekere gwasiareire erigo amatuko abere riang'ere kworokia chisaini riaite ekenyambi keria paka yaanse koba yero oborosana rianse koba yero ering'a riang'ere gosoa ekwende ekemerikeria amatuko 7 goika amatuko 14 kende nke yokorora mogondo Na neba asanurete naki. neba asanurete orosana rore ng'aki ogwaka eriogo erio tari rosana rogwetaneti orosana oranyare gwaka nse yago tarimete Abandu bari bakubeka ebintu seedbed. Bono natagete go transplant. Egrade go transplant asaya iga nabwate ubi. Arasiarira tutebe ubi yaringe nyinge. Koronga maybe ganda beligo sene ng'ombe eng'ombe erari. Ebite biri bya abutora byatigara. Mbisi yarero ubi eriogeri. tebwati ng'encho kare gwaito gwenderia orosana rori orogochikuoma egento eriogo erigokora erigoita egento kere machani rikwabutora ebite biria ekwarusia obomachani borororo riogo eri ndikokonya gwaka ororo igo naende egasi yogosoa mogondo ani korabia eine egasi ende kae riogo egasi yaye ayake eriogo riria orosana rori rokwe. Yes. Mbia sana motegere rinkorenga imbwe nogenderete kuigwira as aiga togenderete gukwana wetera se ebigambo bya 94.1 nabo igo wetera ensemeria ya Facebook igo mando kwa kwenda Better Clean kwa kwani Mahindra kwa kwani na Dry Wheel omuntu nabako imuka tebe ngatikantu ni Dry Wheel asichinse mochons muchando kyarani wale usagore elimo ateme gutumia omondo asasimegete chingende sasimegete ebituma sasimegete paka no agency yaya eramoretera asare nene asense meyi twateba chibando ogotumeka Mahindra kuburugera eriogo ria Dry Wheel 396 SL mbaria bagoitoro sana batige ekwende omogondo orabase omoegasi eng'ororo gosimeka gose korema eri no goitoro sana rwensipi etoka ni chibando nchireime etoka ni ching'eri chiri nchireime agochita chionsi eri na riogo toko eribwate class gekorokunga non selective herbicide. Okay, how long naende obuchafu bwo era komera sengenyi onyo mondo sialiro itire ubionse bono nkore ndare endagera beke natakire kulema kwanza korosimu natakire kulema amanyeko komera kerasi alire riogeri eubiri yakure riarengo yakure yonse lakini ubuchafu cha bumboro buri bokoroka no bwomo nini ali ebiri byoma byagunda byabere igorari natakire ari maimukiriro baigoro gosakore tasimikirioka netakire arosirire rirabariria arimokie erinde ng'a na riera achikomo egasi eng'ororo kia guchikusimeka gari kenyare komera bas how long bono ekeraremire obuchafu bonde bokoira komera eriogo Dry Wheel kare gwakire obuchafu ogochikocha korora obuchafu baada ya miezi 6 eye minute ng'a obuchafu bogocha gosoka gabwo na kwende chimente echi echibya matama magari lakini amang'ana kenyambi nkoraire kerengaki igo omenta nesoke bwangu buna konye gosoka omenta egosoka egotang'anire kenyambi einateba yairire amatukaya akwende emetinye 6
nari gochikorora obochabu bwang'era gosoka. Okay. Yes. I think ene njira ere ngi umuremi abwenete kuigwa seng'encho ribaga rikona gutumia chibesa okoa abanto kuburuga ogotumia gokogenda iguru mono goetania erioga eriga anye gwasiara rimo gwasimeka metienyi situmate twagesire nyene chindagera chemetienyi etatu kwagesire. Okay. Erioga eri mbuya ase eng'encho ng'a ase erita eyemo ya erioga eri erikoenda eke engima ya mogondo. Erita eyemo nirenga rireiga igori. Erita ase erita eyemo omoremi ase arande onsio nabo akogenda ang'e na agrobet yaye akonyora ng'a nabo akonyora ebei teri nene na ebei engiya naende ere nse goetania are kobeka abanto buna bono bakorekonda mogondo. Okay. Ase eng'encho gwateba ng'a rigoita egento kere green omonto onachire chinsiaga pi nocho omonto akonachira nse otiga ebiti ninti biri bioka biri bigocha goseboka lakini ense moga ekenyambi nkero ase anacha kogenda na asiare gose chinsiaga chiri chira ase korara. Buya mono morari ene riswali rigi ase eng'encho abaremi mbara abang'aini bamanyete ng'oki bagotumeka erioga eri etokane chinsiaga mbono kwanachire nabo okorigio onya ochiera amarabo ochitube lakini egase amagari gati abakonyora obochabu bori bororore ekenyambi keri riori bona bogwaka erioga eri rikoroka dryweed erinde rinyare goita obochabu bori kae chinsiaga chiri chisoke onyora ng'a orosana rori rwakure. Igo lazima oburuge. Lazima oburuge ochituba amaraba ochitube erioga eri ndichikuna. Oh. Yes, na kiriro kere nani selective ndiri gochagua kende. Ani ndiri gochagua kende ri goita. Igo mondara bibosa igo asiare na bogo yari affected. Yes. Okay, which means goikero berio seng'encho mate chinsiaga okobutora ake ande kwa butora ake. Yes. Ande kwa butora ake kona okore gasi. Okay, mbia mano sana. Product ende na ende. Asensemo ya nkabono turatebe ntubwate obokong'u buna bono ntubwate egento okoroka ng'a chinsobono ase nyomba yaito ntubwate chinsuri nchirororo ase eng'encho chinjuri chiang'ere chikoretwa goetera ase mwanyabanto ntwanyete gotara nabo omonto akorwa ogenda Mombasa na echigari chiaito chinsuri tari bochabu bokorenta ntubwate eriogo rigiya sana rikorokwa Bedlam. Bedlam nari eriogo rigoita chinsuri chire ase bitanda biaito chira ase ebirogo biaito chinsobono chire chikoni na ebirombeta mbira ase chisese gose ebimoni biria erioga eri rikorokwa Bedlam nario okobwata osiarere ase nyomba ase tomenyete ase eng'encho ndibwati bobe bonde bwensi ase mwanyabanto kera gwasiarere nyomba terigotakerwa gwasoka isiko naende ndibwati rimisu riri riranyare kogwasimoria nonyegekera ogwaka erioga eri rianchire na bwisara ya afya ering'a ritumeke ase mwanyabanto emenyete. Igo Bedlam nari eriogo togotumeka ase ogoita chinsobono chiria na ebirombeta na chinsuri chiria chira ase ase tomenyete. Mbaka obororo bori bore ase chingoko engoko kera yaturagiri ngotwarera obororo boria goteba tore ng'a engoko eria okonyereta onyebeka amache ime ebwate erioga eri rikorokwa Bedlam erinde onya ochitobeka amache maria gwachitiga chiakore kwenda igo ng'a gwakonyire chingoko echi nayo omonyene ase obororo bokochanda. Okay. Ekero omonto atugete nabo okonyora ng'a abanto mbari bataroseti gose nobugeria obe eng'ombe kwanyora ng'a aria ase eng'ombe ekorara amache ateratera ime iga mosiko igo ase eng'encho gose atari konyara korusibwa ango kwanyora gochigwete kwanyora ebikondegete ebirabo bikona gotaratara amariga amakonda arine ase omoremi bwa eng'ombe nchira ki aranyare koyaitaro. Okay, ase ensemo ya amakonde amakonde ayi are ekewango ekemo na amage ntobwate eriogo rikorokwa Giradometa na ase obweri obo Giradometa nario eriogo gosiarera ase ensemo ya amakonde aya akonyako are ensemo yobochabu boria ase esikeria na in case obwate egento tokoroka ng'a amage eriogo eri Giradometa nario gotumeka erinde oite ebinto ebira ase kwenda korenda ase eng'ombe ekorara netakeire abasa asa ara akamuku ng'ombe tari ekorara etenteime eng'ombe etakeironyeroserie ase aimogete igoro erinde ng'a teikonyara gokora kikonyora obokendu korwa ase obochabu
Bedlam elio nyeri goita chisogono. Ita chingunkuli. Ita pakano ene chinsuli. Ni mbiringisire ng'ombe magecha. Ntubwate ese ng'ombe asa mangana magecha ntubwate iliogo likorukwa tikidip. Tikidip na iliogo tigusibiria ng'ombe asensemo ya magecha asensemo yebinera biria n'amatusi ali arese ng'ombe. Obuya bwe iliogo eli ninki. Ayo mulemu nekero guchigotumika iliogo eli elibwa amafuta nari libwate okonyorekera gusiarire ng'ombe yao ligotara omubere notanya kokumbe pampu yao nga kurunyaro lioke ligosoa pake nyaro gari senyeri lianyora likwende liroro ligecha lianyara kulita elinde nga talinga eligoturika muna amachi elibwata amafuta aye nosiarire ng'ombe yao etoka nembura ejikurwa abungotwere tobase gotwara boba bwonsi eliogo eli ndikwaroka kurwa se ng'ombe sangabe ng'ombe bwanete gusibigwa eng'ombe kubwatekana no chinsa eng'ombe tekeri yasiguri dimambia aso emugaso eng'ere taraba taririe eng'era sasa baigona ligosibia ng'ombe etokane eng'ombe ngwachiete bari bakwenda no nyenchagu bagenda echiro bagenda no emugondo bachikoira na bacha kuinyora ng'ombe mbasibeti eng'ombe nabo konyebeka sekiriri aso omote onyesiberi ororo akera bono chinsa chiaetire gochakera echisambiri gochinse onye chiaetaniri omugaso ochire oranyora gusina omwana gwatebinge osibie ng'ombe iyo endo echume ibyo beke riogo ria etani ria chaka konyerura gose yachakire kora mwakwarorire ng'a ene riogo ria chakire ko affect first aid ntangani ng'ombe gokorera kero muntu kwa overdose ria riogo kwanyire gose kwanyisiberio mubaso igoro yachakire kururuka nkyo bwenete ko ekorera ase riogo ria itori koruku tick dip no overdose ndibwati effect ya seng'ombe ine west ase ngencho yake ekiwango kero osiri gose percentage yesume bekire maria element ya seng'ombe te kunyara gusamba ng'ombe ase nchirenga buneyo ngirende watebera to yesibichinga kichensere nkendo nto yesibio mubaso igoro very good omugaso obobe bwo mugaso mbobwate gentukurukanga reaction ultraviolet rays kiri chyo mugaso ekere riogo rigosiarera erigoite riogo chinguru na kimono mono amariogo nsipito tari kokaneria twasiara mugaso ase kere mugaso ore togosiare mambia gose marogoba ririe ense ya korre kwende okay ngonyororo murimi osibire ng'ombe ase omotense moiga osiarire ng'ombe gekwemena aro mathara naro matara daiyo so kwemena kuria ase ngencho yake esumeye eriogo eri kwabeka asa amacharia tekunyara goita ng'ombe eria eng'ombe eria edosi ya ng'ombe nene gwetania ase edosi eria eriogo riri kwabeka asa amache mari na benga bono mboriri iswari ng'a eriogo eri twasiarire ria makonda ase chibando eng'ombe eraswa mogondo ogari eri chibando chiri gwasiarire eriogo nekwe inkogokani yaya ninki eriogo riri kwabeka ase kemeri keria kegochikoita rikonderirie dosi erikonderiria nenke mono atanyara goita eng'ombe eria einero ng'a tekonyara goita ng'ombe okay mbia mono ende erinde ase semende ntubwate amariogo buna bono ntubwate amariogo twateba yo bokendu kwanyora gose bare mu bari bwate chinyanya kwanyora ng'a nyanya chiao chiangere gosambika nyacha chakire gutwara otia kamwamu nseiga bugeka korunse gaga sport na korugoro omulimi ta chakire gutuna okoranga chibwate bitona to nebimwamu yes aonjokira abaira mamwamu yes omulimi ntaete nkotabautishere binto bibere chinyanya chiao bari be chinyanya onye kwanyorire nyanya yao kurwa sege koigoro gaiga yang'eire gusambika yang'eire kugunda eye tokoro burere buringa late blight uno bokendu etokane kurunga ige nkorinse nsaiga yang'ere gotware getamaso kereke mwamu eitari bokendu eyo enyanya eyo elagetie binto bibere egente getangani etokane ng'anyite bwati mache nabe koroke saine ngabune eyo etokane nyanya eyo nelagetia madini akoroku calcium ayeng'encho mono enyanya nabe gotwara esaini engabune eyo
ng'aki obwenete gokora ntobwate erio kwende embole tukoroka ng'efolia efolia nerie tobwate ya mache ebwate amadini ayo ekoroku carbon zinc Oboe bwa mache. ebuye bwa mache bokoroku carbon zinc bobwate amadini carbon zinc engasikia gokora egente getang'ani noigwete buna ekoroku carbon zinc ein calcium boron na zinc ana amadini atato eng'encho mono ase chinyanya nendagereria ekobeka ebisicha yabeka amatunda egente getang'ani calcium egokonyera enyanya yao tetwara kegomi egekong'u ase enyanya eye etwara amache enyanya engiya nerio kobutora kwanyora nebwata amache egento gia kabere erusia egetamase eke kere korwa ase enkorinse bari bakora nyanya nario oranyore market amadini ande akoroku boron enyanya eye yao gose ching'ende echi chiao kwanyora chibwate nkobeka chire ebisicha kwanyora yaroire ebisicha biria bitegete ense kwabuga na omonto ore konyegeria omoto oiyeria amadini akoroku boron einere egasi yaye dini rio moiso Nkyo gobeka rinde gotanga ebisicha biri. carbon zinc eriogo rietani kwende obwo bwa mache bokoroku carbon zinc ine eriogo rieito rikokonya eseme iya emechande iyo Igo omoremi amanye ng'ekera asimikire ching'ende agore obugoyo bokorokwa carbon zinc bwa mache akoburukani naburukani anda akegera tegete goita ebikonde birache gose ebichuni. yes ase enseme iyo erio obwoyo obo nabo okoburukania eriogo riria amakondo rikoroku emaron gose oburukanie eriogo riobokendu rikoroku tajiri gose oburukanie riogo rinde rionsi ndibwate shida. Okay, carbon zinc eye igigosiarerwa ebimeri biri bigosicha bioka egosiarerwa ase ebimeri biri bionsi ing'encho yaye nereri ase etokorigeria amadini arororo mono mono calcium egocha ase ebimeri biri kobeka amatunda boron nerororo ase ebimeri biri bigosicha na calcium ani kwende gitokoroka ng'a zinc neri dini gose na amadini amaya mono ase ebimeri biria bigokoraki eibono mbiri biabeire bigotwegwa toche nsemo ya mapaipu na ripaipai ekara kiribwate ekara ya yero zinc ekonyea ekara ria yero yonsi omobiro omogima twache enyanya egotwara ekwende nabono okay ntomaiti kara buya kinie koba atatang'e koba red koba igo enyanya ekobarira obarira bori okorora enyanya nora ekero oche chibekire enye kwende gari echiro chikokong'usa eine egasi ya zinc nande egento kende yamanya gokonya ogosaboka kori kwomote egesabo keria nabone chiabukatu chetu ngosaboka chire isikaria igo gosaboka kwanza kwarura ebisicha. Yes, nakoko twateba ng'a idini rikoroku boroni rikonye okwaruka kwebisi igabukadu naeta kere gosiarerwa boron. Yes Chingaki Vincent ine omonto osaganirwe na echinsana konyomba botuko tabugati nyomba ende sakogenda gochi rio ndiogo kiomoremi abwenete gotwara nyomba for emergency oba nariro rio omosuko chiamocheire ochiuterera eriogo tobwate rigiya sana rikorokugira dometa eriogo eriaye tobase koritiga kiagera mang'ana buna ayo chinsanako na binto binde gocha obotuko nyomba ebi na bichimonyo chiria amagare ari magega gari gose ari getiga aria eriogo rikorokugira dometa nario riogo rigoite ebinto ebionsi ritatakeiri komocha nyomba ntegeria bero rioka. Yes Mpaka naone chinjoke chiachire chiasoire riga chigoro bono ase mang'ana chinchoke ntotageti goita nchoke kiagera ng'o twachire oboke korenda nya chiachire chiasoire echimuni ya nyomba chiasoire isiko gari ase ng'ombe gokamera riro rina bogocho siarere riogo rikorokugira dometa chitame chigende. Okay. Yes, riogo na rigokonya sense meyo. Mbia sana. Ng'ana mwari ujasoyo motegereri ogotegererete nande boigo okorigereretie koruga igase ase kamerari. Yes, orio ntegererete noyo noche koruga iga mwana mono murimi nkoko advice gose nkoko semio onyare gotumeka mariogo kenagro mono mono ayatua kwanire gaiga na mariogo na mange tubwate nande echero ya nyare nabo konyora ng'a nabo gwaka esimi erinde kwanyora
ngocha tuli bake gutare no imigondo ngakyo gusimika na binde byonse byokora mugondo esigwakwamire no tuli ntubwate timu enene sana egocha yacha baka mugondo elinde yagokonya ase oboremi obuya. Otarakora Vincent Akego just some few seconds. Omuntu ogesire oikire bono nkugachago chimbongi chiri cyo jirinde chikumusumbua. Yes, asa mangane chimbongi. Kusema Mario Uganda arorekane ko bar resistant kucha se chimbongi chiri chindo sama nini muntu bekeri okobuya mantu komake kwanyora no bosi yakurusi kurwesto. Second emeronge tatu ya. Akare ikire na umuraria ko abori swali elio. Ase ndagire imuna bono chibando chite twarusiri mugondo. Chibandi chitakire chioma buya kwa chibeka ase omugaso chioma nyumo tarabeke ryogo chioma chia Rusia obunyu bori ase boresi chibando chiria abange bagire chibando chiria no echinde njiro konyora jire kuri mugondo tayari chisoe muntu agusamura chimbongi chiro okay chimbongi chiria nkobwate kanere ne mono ne chivarayati chibando okay na bugo chakwanyora chibando ne kende varayati ne toikonyora ebwate kwende varayati ne konyora ebwate watrakte kwende igonko bateitore unabaremi ekare wasimekire variety yemo kwanyorire nga nebwate problem neyo next time ugocha gwakoraki wachenja igonga chimbongi echo nabakonyora nga ochizuire ncherenga buneyo okay nyuma tutarachibe kukiage mbia mono sana yes. Molimi atumiri yoria Emaron waita makonde yes mbia mono sana mbia mono amo tegereri nayo toligerere tigaria sensama ya Facebook somwate Vincent Ngare korwa Kenagro Kenagro ne company ekorosia mariogo ya oboremi nabo igo agokonya omoremi generally ebintu byonse bya agriculture omoremi korwa gosimeka bakobotugi batarere karwe namba yawe yesimi andake ayo raga niko konyora aseri boli ntekera okobori ogwakera kwa mokonya mbuya mono motegereri no murigereria ase namba yani yesimi iri oranyare kung'akera erinde nkokonye asomang'ana oboremi ere 07 24 99 32 50 ngirore 07 24 99 32 50. Mbia mono Vincent karibu na next time to kuane na baremi mbia mono mara mbia mono sana mo director na gonte bialichi airire na ndango ntwara menta mbia mono abana zunguzia totere bono dagitari Dr. Basweti koru gali bono bonjari Dr. Basweti koru gali bono bonjari Ebo molenda koru gali bono bonjari Ebo molenda koru gali bono bonjari Ebo makombi koru gali bono bonjari Ebo makombi koru gali bono bonjari Uikazuneka koru gali bono bonjari Uikazuneka koru gali bono bonjari Dagitari nyasa kulende Dagitari nyasa kulende Wewe Inambeli kionyanja Yansana na boni kwetata Maiga Umwana kuiburwa Abaiboli bamulenda Umwana kuiburwa Abaiboli bamulenda Uno yoibole twe Omulenda bakamulenda Uno yoibole twe Omulenda bakamulenda Oirwe tukuru Abalimu bamusomya Oirwe tukuru Abalimu bamusomya Yanguge primary Dagitari ragaeta Yamawe secondary Dagitari ragaeta University Nairobi wanagakura Ajoro medicine Dagitari ragaeta Ajoro busajali Dagitari ragaeta Dagitari nyasa kulende Dagitari nyasa kulende Nisinyambe kunyari premier Wangu wane lichofrei makambonya uma Yotari Oni rinda sobunge Batumwa kizumwa Wakonya wana bantu baitu Batumwa kizumwa Wakonya wana
bantu baitu batumwa bonda bokonya bona bantu baitu batumwa bonda bokonya bona bantu baitu Ajanyamira bokonya bona bantu baitu Ajanyamira bokonya bona bantu baitu Marwira mange dagitari bona kobwenya Marwira mange dagitari bona kobwenya Dagitari nyasa kulende Dagitari nyasa kulende Bono Saiti ga kulende Mama tosha alisichaye Acheni kiage munyu kwetabu Uise konyora jari Dagitari ga kobwenya Uise konyora jari Dagitari ga kobwenya